Halo guys, kembali lagi di channel aku Nia New72. Terima kasih buat kalian semua yang udah klik video ini. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke teman-teman kalian semua. Oke, di video kali ini aku mau unboxing paket pesanan aku yang aku beli beberapa hari lalu lewat aplikasi Shopee. Jadi aku tuh suka banget beli belanjaan lewat online karena aku tuh orangnya mageran, males banget keluar, dan kali ini aku beli aksesoris. Kalau di gambar-gambarnya yang aku beli di aplikasinya tuh bagus-bagus banget seperti ini. Ya, inilah contoh gambar dari barang yang aku beli. Dan aku penasaran sama bentuk aslinya seperti apa. Kira-kira sama nggak ya sama yang di aplikasi? Oke, langsung aja kita buka bareng-bareng. Jangan kemana-mana, ikutin terus video ini sampai habis. Dan buat yang belum subscribe, subscribe sekarang juga. Guys, jadi ini udah aku buka. Gila, packingnya tuh aman banget loh, bagus banget. Padahal cuman aksesoris kecil-kecil tapi bungkusnya bagus, aku suka. Dan oh my god, gila, bagus banget dong ini. Ya ampun, wah, keren banget sumpah. Padahal ini tuh harganya murah banget loh. Kalau beli di toko tuh bisa-bisa harganya lebih mahal daripada ini. Dan semuanya sesuai sama yang ada di gambar yang ada di aplikasinya. Tuh lihat, bagus-bagus semua kan. Penting. Ini ada kalung-kalung. Aku mau nyobain ini ya, kalungnya ya. Coba. Keren, sumpah keren banget guys, benar-benar keren. Wow, bagus banget. Tuh kan guys, bagus banget dan harganya murah banget. Jadi pokoknya buat kalian semua tuh ya, yang takut beli di online, buang jauh-jauh rasa takut kalian, rasa kekhawatiran kalian itu. Karena nggak semua barang yang kalian beli di online itu jelek. Buktinya aku selalu beli di online dan hasilnya bagus banget. Iya nggak sih? Intinya pokoknya kalian harus benar-benar teliti. Udah gitu aja. Sekian video aku kali ini. Terima kasih buat kalian semua yang udah mau nonton. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Terima kasih teman-teman. Dadah. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.